Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг Нигкоты Беза 1944 азы равдыста, Уӕрӕсейы историйы ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм сгуыхтдзинад. Бацахста знаджы аэродром 140 хӕдтӕхӕгимӕ. Хъуамӕ йын радтаиккой Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном. Фӕлӕ цыдӕр аххосӕгты тыххӕй йӕ хӕрзиуӕг йӕ къухы нӕ бафтыд. Ныр хистӕр лейтенант Нигкоты Безайы сгуыхтдзинад бахӕсдзысты Уӕрӕсейы рекордты чиныгмӕ. Ӕнӕ майданӕй бинонтимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Дӕсгай азтӕ кӕуыл рацыд, уыцы къамтыл рӕстӕг йӕ фӕд ныууагъта. Сӕ хуыз аивтой. Фӕлӕ сӕ Нигкоты бинонтӕ уӕддӕр ӕфснайдӕй дарынц, цыфӕнды стыр хӕзнатӕй дӕр сын зынаргъдӕр сты. Бирӕ рӕсугъд мысинӕгтӕ баззад Безайы тыххӕй йӕ фырты фырт Алыбегы зӕрдӕйы дӕр. Ӕрмӕст йӕ ном дӕр ын зынаргъ у. Тугъди рӕстӕги райдта Мӕздӕгӕй. Ма Мӕздӕги тугъди кӕрон ба ӕрӕййафтӕй Чехословакий Праги. Мӕнӕ ачи хузи иссӕй хеуонтӕ кӕстӕрти хӕццӕ ма арӕх ӕмбурд кодтонцӕ ма арӕх ӕрбацӕуонцӕ кӕстӕртӕ дӕр. Ма тухбол дзорагӕ на адтӕй, фал ку фӕдздзоридӕ, ку не фӕдздзоридӕ тугъди гъуддӕгтӕ, дай ӕ зӕрдӕ бо берӕ уӕззау гъуддӕгтӕ ӕримисидӕ, куд берӕ адӕм фесавдӕй, ечи гъуддӕгтӕ нин кӕстӕртӕн нин радзоридӕ махӕн дӕр. Нигкоты Беза Сырх ӕфсады рӕнхъытӕм ацыд 1939 азы. Ӕфсадмӕ цӕуынмӕ йын раджы уыд, фӕлӕ йӕхи номхыгъды ныффыссын кодта, уымӕн ӕмӕ ӕмбӕрста, зын рӕстӕг кӕй ӕрхӕццӕ кӕны, уый. Уыцы аз райдыдта Дыккаг дунеон хӕст. Тугъди райдайӕнмӕ ку цӕттӕ кодтонцӕ, уӕд зудтонцӕ, ӕвӕдзи, адӕм, удта хецауадӕ тугъд ке райдайдзӕй, ма армимӕ есун райдӕдтонцӕ адӕммӕ. Анз раздӕр ӕхе ниффинсун кодта, нӕ ервистонцӕ, анз раздӕр ӕхе ниффинсун кодта. Беза ӕригон лӕхъуӕн адтӕй ма ахурмӕ рарвистонцӕ Закавкази Тбилисимӕ артиллерийский скъоламӕ. Уым ахуыр куы фӕци Беза, уӕд хӕцыди Цӕгат Кавказы, Хуссар-Ныгуылӕны, фыццӕгӕм Украинаг фронты, архайдта Румыни, Венгри ӕмӕ Чехословакийы сӕрибары тохы. 1944 азы Венгрийы бацайдагъ тугкалгӕ хӕст алы зӕххы гӕппӕлыл дӕр. Махческаг хъӕбатыр лӕппуйы рӕстдзӕф ӕхстӕй иу знаг иннӕйы фӕдыл сӕфт. Дарддӕр цы сгуыхтдзинад равдыста Нигкоты Беза, уымӕн нӕ бӕстӕйы историйы ӕмбал нӕй. Мотоӕхсӕг къорды разамонӕг уӕвгӕйӕ бацахста знаджы аэродром 140 хӕдтӕхӕгимӕ ӕмӕ йӕ фӕурӕдта 657 ӕхсӕг полчы ӕрбацыдмӕ. Афтӕ дыууын цыппараздзыд лӕппуйы фӕтӕн риуыл сӕрттывта Сырх Тырысайы орден. Мӕнӕ ин равардтонцӕ бӕсти Сурх Турусай орден. Мӕнӕ Фидибӕсти устур Фидибӕсти тугъди орденӕй айдӕр ма уой фӕсте ба мӕнӕ Сурх Стъалуй орден. Ӕмӕ та ногӕй иу карз тох ивта иннӕйы. Цы стыр хъӕбатырдзинад равдыста, уый тыххӕй хистӕр лейтенант Нигкоты Безайӕн хъуамӕ радтаиккой Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном. Фӕлӕ цыдӕр аххосӕгты тыххӕй йӕ хӕрзиуӕг йӕ къухы нӕ бафтыд. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Нигкоты Беза иунӕг нӕу. Уыцы хъайтарты сгуыхтдзинадӕн аккаг аргъ скӕныныл стыр куыст кӕны патриотон клуб «Райгуырӕн бӕстӕ». Хӕстонты ном цӕмӕй рохуаты ма баззайа, уый тыххӕй сӕ номыл схуыдтой уынгтӕ. Ис уынг Безайы номыл дӕр, Ӕрӕфы районы Советскӕйы хъӕуы. Мӕнӕ аци анз, мӕнӕ цубур рӕстӕг гъӕуама мухури рацӕуа киунугӕ, уоми уодзӕнӕй Иристонӕй тугъди будури лӕгдзийнадӕ ка бавдиста ӕма хъайтари ном кӕмӕн лӕвардтонцӕ ма син лӕвӕрд кӕмӕн не рцудӕй, еци адӕмӕн. Барбашова поле ка хонуй, уоми дӕр син сӕ хузтӕ уодзӕнӕй мӕнӕ аци Уӕлахези бӕрӕгбонмӕ. Безайы сгуыхтдзинад, историкы ныхӕстӕм гӕсгӕ, у Уӕрӕсейы рекордты чиныгмӕ бахӕссыны аккаг, балӕвӕрдта курдиат дӕр. Уӕлахизы бонмӕ ӕхсызгон хабар кӕй фехъусдзӕн, ууыл йӕ зӕрдӕ дары. Уый у йӕ райгуырӕн хъӕубӕсты цӕрджыты бӕллиц дӕр. Хӕсты фӕстӕ Беза бирӕ фӕкуыста бӕрнон бынӕтты. Уӕхӕн хестӕр адӕм нӕййес ма кӕмӕн нӕ байагъаз кодта. Ӕрбацӕуидӕ гӕгъӕдитӕмӕ ин ӕркӕсиуонцӕ, ма ма ин тӕходӕгка записка ниффинсидӕ колхозмӕ. Енер колхози чи гӕппӕл куста, е стажмӕ вӕджи нӕ финст нӕ уидӕ. Машин байагъаз кӕнидӕ, машин зӕгъидӕ, хеуордӕмӕ мӕн номӕй фӕццо, кенӕ ба ӕхуӕдӕг рарветидӕ машинӕ ку адтайдӕ хестӕр ку адтайдӕ, ма ин агъаз кодта. Ма беретӕн байагъаз кодта, берӕ, хъӕбӕр берӕ, ӕгас адӕм дӕр берӕ уарзунцӕ. Ӕрбацӕуидӕ уазӕггади дӕр, алкӕмӕ дӕр бацудайдӕ хеуон, некӕд неке зӕрдихудт ӕрхаста. Хуымӕтӕг, фӕллойуарзаг, ӕнӕхин, зӕрдӕхӕлар адӕймаг уыд, зӕгъынц, чи йӕ зыдта, уыдон. Бинонты царды дӕр алцыдӕр ӕмбӕрста, сыхбӕсты дӕр кӕддӕриддӕр цӕттӕ уыд баххуысмӕ. Йӕ цардӕй ахицӕн 1984 азы. Мӕгуыр азтӕ, хӕсты фыдӕбӕттӕ, алцӕмӕн дӕр ныббыхста ирон хъайтар Нигкоты Беза. Йӕ цоты, иу лӕппу ӕмӕ ӕртӕ чызджы, схъомыл кодта, рахуыдта сӕ раст фӕндагмӕ, йӕ фӕстӕ хорз фӕд ныууагъта. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.